West Bengal hasteo raida chayatwi khe musuk phaljakmani rang baino tabuk Tripura hasteo Santiniketan Medical College swnam rwui tongo hwnwi sakha kebengnai bodolni netarok. A kokrokno twiwino tabuk hasteni thwngrwngni hapharo ur pati laijak. O koklamno twiwino hasteni montri okra Doctor Manik Sahano letter bo swikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. A lettero kwbangma koksil samungni bisingtwi kheno dakti yapri kwtal naharnani bagwi koikha Jitendra Chaudhary. Kwrak salo o patimungno twiwi kokthum panda khwlaiwi kebengnai bodolrokno kokphirokha montri Sushanta Chaudhary. Bo sakha, hasteni sak naikolmungni beremno teibo kaham khlainani bagwi saktharwi samung khlaiwi tongo haste haphang. Sak naijaknani bagwi hasteni lukurok je twi khe phatar hasteo thangnani ta wngthung, abo hai kheno samung khlaiwi tongo tabukni haste haphang. Hasteni cherairokbo rang kwbangma ma riya karwi medical course khlaiwi manthung hwnwino medical college swnamnani bagwi yapri naharwi tongo haste haphang. National Medical Council ni guideline no naharwino raidani bisingtwi kheno swnamjagwi tongo college. Phiyaba obo hai kaham samungrokno bo hamya nugwino tabuk dalbidalni koksil samung khlaiwi tongkha hasteni kebengnai bodolrok. Bisini chibaruk sawino hasteni kahamni bagwi mungsa bo khlai liya. Tabuk baithangni haphang kaham samung khlai khe aro bo kebengmung khlaio hwnwi sakha montri Sushanta Chaudhary. একটা কথা বলে যে fault finders will find fault even in paradise. যারা ভুল ধরে অভ্যস্ত, মানুষকে মিসলিড করে অভ্যস্ত, বিভ্রান্ত করে অভ্যস্ত, তারা সব জায়গায় ভুল ধরবেন। মেডিকেল কলেজ হচ্ছে, তাকে স্বাগত জানালেন না, বলছে জেলায় জেলায় কেন করছেন না, মহকুমাতে করুন, জেলাতে করুন government medical college. আপনারা কেন পারলেন না 25 বছর? আমাদের প্রশ্ন। জেলায় জেলায় তো আমরাও চাই, আগামী দিনে হবে। বিভিন্ন অর্গানাইজেশনের সঙ্গে কথা চলছে আমাদের সরকারের, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, স্বাস্থ্য দপ্তরে, আগামী দিনে আরো হবে। তারই শুরুয়াত আমরা করছি শান্তিনিকেতন মেডিকেল কলেজ, আগরতলার পাশে। রাজ্যের ছেলে মেয়েদের বাইরে যেতে হবে না, 50% এখান থেকে থাকবে। 10টা গরিব ছেলে মেয়ে গভর্নমেন্ট রেটে পড়াশোনা করবে, গরিব ছেলে মেয়ে ডাক্তার হবে। যে 1189 জন ডক্টর রয়েছে, প্রতি বছর আরো সংখ্যাটা যোগ হবে এবং as per specification যেটা রয়েছে আমাদের WHO, যে একজন ডাক্তার থাকবে 1000 মানুষের জন্য, সেই দিশায় আমরা যাব। আমাদের বর্তমান যে স্বাস্থ্য পরিষেবা, super speciality, speciality, GDMO, general duty medical officer, সেই ক্ষেত্রে একটা বিপুল পরিবর্তন আমরা আনতে চলেছি স্বাস্থ্য পরিষেবার দিক থেকে। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নিজে একজন ডক্টর হিসাবে আন্তরিকভাবে তার প্রয়াস চালিয়ে যাচ্ছেন, কিন্তু সেটাকে বাধা দিয়ে তাকে, মানুষকে বিভ্রান্ত করার জন্য আমরা মনে করি মাননীয় বিরোধী দলনেতা জিতেন বাবুর এই চিঠি, যা কোনোভাবেই আমরা মানতে পারি না এবং আহ্বান জানাবো রাজ্যের জনগণের কাছে যে কোনোভাবেই যেন এই ধরনের কুরুচিপূর্ণ, বিভ্রান্তিমূলক যে বক্তব্য বা বিভ্রান্তিমূলক যে তাদের যে চিন্তাভাবনা, তার থেকে দূরে সরে এসে সরকারের যে গঠনমূলক কাজগুলো, তাকে সমর্থন করার জন্য এবং আগামী দিনে আমাদের যে প্রয়াস, সে প্রয়াসকে সাক্ষী রেখে আমাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য। আজকে আমি Obo hai ereng kokrokno poito ta khlai di hwnwi sakha montri Sushanta Chaudhary. Bureau Report, Kok Khorang.